meneruskan beribadat kita. Semoga Tuhan bersama dengan anda dan keluarga anda. Mari kita diamkan diri, siapkan diri dan mengaku dosa kita di hadapan Tuhan dengan doa saya. Mari kita nyanyi nyanyian lagu Tuhan berada di bait suci-Nya.
lemah engkau kuatkan. Dan disulitkan dapat diatasi. Kerana kami tahu dan percaya engkau turut kerja dalam segala sesuatu untuk mendapatkan kebaikan bagi orang-orang yang mengasihimu. Sementara lagi bagi persekutuan akan berkumpul di atas kebenaran firman Tuhan. Menyertai setiap kami yang mendengarkan dengan hati yang terbuka dan dapat memahami firman Tuhan. Kami serahkan kebaktian ini dari mula hingga selesai ibadat ini ke dalam nama-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Hari ini ialah kebaktian sekolah minggu. Sekarang mari kita menonton satu video yang pendek untuk memperkenalkan sekolah minggu. Sekolah minggu kami ditemukan ialah 4 guru dan 16 kanak-kanak. So sekarang sekolah minggu dijalankan di atas talian bulan Jun setiap Ahad pukul 2:30 petang. So jemput semua kanak-kanak yang berumur 4 sampai 12 menyertai sekolah minggu kami. Sekarang sekolah minggu ada satu persembahan, satu lagu Jalan Serta Yesus. Dia
Mari kita bersama-sama membuka Alkitab Amsal bab 32 ayat ke-6 di Perjanjian Lama. Ajarilah anak cara hidup yang betul, maka sampai tua pun dia akan hidup demikian. Inilah kebenaran firman Allah. Tema khotbah pada petang ini adalah ajaran anak cara hidup Tuhan. Dipersilakan Pastor Puan. Begitu sukacita pada pagi ini sebab kita ada peluang untuk mendengar firman Tuhan, khasnya dengan topik ajar anak mengikut jalan cara Tuhan. Dan saya juga bersukacita sebab hari ini kita ada peluang menjemput sekolah minggu datang ketuai kebaktian pada pagi ini. Saya mendapat bahawa video ini disediakan dengan begitu demus-demus, begitu rajin daripada guru besar dan juga semua murid-murid. Walaupun sekolah minggu kita tidak banyak orang, tetapi kita sedaya upaya untuk mendidik, untuk mengajar kanak-kanak supaya mereka ketahui akan firman Tuhan, supaya mereka ketahui Yesus Kristus sejak mereka masih kecil. Pada pagi ini, tema ini ajarlah anak cara hidup Allah. Sebenarnya soalan yang saya tanya ialah, apakah harapan yang paling besar di dalam hati kamu terhadap kanak-kanak kamu? Sebagai seorang kanak, ataupun seorang remaja, ataupun seorang anak untuk orang, apakah harapan kamu dalam sejiwa kamu? Inilah sebenarnya soalan yang dipersoalkan. Kebaktian minggu sekolah ini adalah untuk menjemput kita menunjukkan tentang hal nilai trust kanak-kanak gereja kita dan perkembangan Injil dan pemerintahan terhadap kanak-kanak. Apabila kita membawa anak-anak kita yang masih kecil itu untuk ketahui akan firman Tuhan, apabila kita mendidik anak kita sendiri, ada kala memang susah. Ada susah, ibu bapa? Ada kala mereka begitu comel dan dengar apa yang kita ajar. Tetapi ada kala mereka memang nakal, perlu masa untuk kita begitu lembut hati, begitu sabar untuk mengiringi mereka ke dalam jalan yang betul. Saudara-saudari, dalam buku Asam sebenarnya adalah satu buku yang begitu baiknya untuk mengajar kita bagaimana menjadi seorang ibu bapa, bagaimana seorang manusia hidup di dunia ini penuh dengan hikmat Tuhan. Jadi kita boleh katakan hari ini peribahasa di dalam buku Asam itu yang populer dari sejak zaman dahulu, khususnya di orang timur, orang ramai menggunakan buku Asam. Peribahasa di dalam buku Asam itu menggunakannya untuk mendidik kanak-kanak yang masih kecil. Dahulu kalau mereka ada satu buku, memang susah. Mengapa? Sebab buku itu mahal. Tidak senang kita ambil satu. Jadi mereka pun mulut dari mulut memberitahu perkataan yang bernilai, atau kita kata peribahasa yang pendek. Macam ada cokan kata, macam sekolah kecil. Apabila saya masih di dalam sekolah mendengar kita ada cokan kata atau motto, be alert, berwaspada. Macam motto untuk fellowship kita persekutuan remaja Methodist kita adalah Christ above all, Yesus Kristus di atas segala. Jangan gini, boleh katakan ayat suci yang kita berguna pada pagi ini juga cokan kata untuk ibu bapa. Ajarlah anak cara hidup yang betul atau cara hidup Allah, supaya mereka sampai tua mereka pun tidak akan pergi ke jalan yang salah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, moto itu ajarlah anak kamu dalam jalan hidup, cara hidup Allah, dalam cara hidup yang betul, sampai tua dia pun akan demikian.
Itu memang satu harapan yang begitu tulen, yang begitu disukai oleh Tuhan. Adakala saya pikir, kalau anak-anak saya sampai tua dan menjauhi Tuhan, dan menjadi seorang yang jahat dari segi Tuhan, memang begitu sedih. Untuk tidak menyesal pada hal itu, hari ini kita perlu rajin, kita perlu berwaspada, berhati-hati dengan karunia Tuhan, dengan karya Tuhan. Kita perlu hidupkan satu hidup yang boleh membantu anak kita supaya mereka boleh mengikut cara hidup Tuhan Bapa Allah, cara hidup yang betul. Sampai tua mereka pun tidak akan pergi ke jalan yang salah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, buku Asam adalah peribahasa, adalah cokan kata yang penuh dengan hikmat. Bukan saja Solomon dia ada 3.000 peribahasa. Dari antara 3.000 peribahasa itu, sebahagiannya disimpan dalam buku Asam. Dan juga ada orang yang lain seperti Ansang Agung bin Yak dan Ibu Raja Remu. Itu tidak tahu siapa, tetapi mereka memang orang yang kenal pada zaman dahulu. Kitab Afsa memberitahu kita bahwa takut akan Allah adalah permulaan untuk hikmat. Setiap orang kita begitu pentingkan akan pendidikan terhadap, betul? Kalau mereka tidak pergi ke sekolah, mereka akan dirontak. Mengapa? Mereka perlu pengetahuan, betul kan? Saudara-saudari, kalau orang yang bodoh itu orang dipisahkan daripada Tuhan, maka sebagai seorang ibu bapa yang ada cerdik dari segi Tuhan Bapa Allah, kita perlulah melatih mereka sebagai seorang anak-anak yang takut Allah. Bukan asal buku Asam ini dituliskan hasil untuk membiarkan kita ada pengetahuan, ada hikmat daripada Tuhan untuk mendidik anak, dan juga bagaimana kita hidup sendiri demi kemuliaan Tuhan. Sebenarnya ada di antara dana itu sudah lama, tapi sekarang dituliskan. Tetapi yang lebih penting adalah kita ketahui buku Asam itu bukan hanya orang yang tulis, walaupun dalam proses itu Tuhan menggunakan Solomon, Tuhan juga menggunakan Raja Hizkia, yang setelah itu menambahkan sebagian dari peribahasa dari nenek moyang yang mereka mewarisi dari mulut ke mulut. Akhirnya peribahasa anggun dan remo ditambahkan. Jadi peribahasa dalam Asam ini digunakan sampai hari ini. Tidak kira siapakah penulis manusia, tiada kira apa pengalaman penyuntikan, tetapi kita boleh mengatakan bahwa semua peribahasa, semua cokan kata dalam buku Asam adalah daripada Tuhan Roh Kudus, diilhamkan oleh Roh Kudus. Ini itu adalah ayat yang begitu penting, ayat yang emas, ayat yang suci daripada Tuhan untuk kepada mereka yang dikasihi oleh Tuhan Bapa Allah, dan untuk mendisiplinkan diri sendiri demi kemuliaan Tuhan. Jadi ajarlah anak mengikut cara hidup Allah sampai tua yang membuat sedemikian. Jadi dua sudut yang saya akan bicarakan pada pagi ini. Pertama ialah apakah makna sebenarnya ajaran anak untuk menjalani cara hidup Tuhan Bapa Allah. Kedua, selepas kita ada sasaran, selepas kita ada makna, apakah sasaran, apakah maksud kita? Begitu jelas, kita ingin anak sampai hidup tua, dia pun akan hidup sedemikian. Marilah kita datang kepada Tuhan, doa satu kali lagi demi menyerahkan diri kepada Tuhan. Tuhan Bapa, kita ingin menyerahkan khotbah pagi ini di tangan-Mu. Kita berdoa supaya Tuhan ampuni dah semua dosa kita, supaya kita ada satu hati yang tuli demi mendengar firman-Mu, demi kemuliaan Tuhan. Oh Tuhan, iringan kita demi kemuliaan-Mu. Ampunlah dosa kita. Roh Kudus berjalan di antara hati kita, supaya kita bukan saja dengar,
tetapi dengar sampai hati kita, supaya jiwa kita boleh diberkati demi kemuliaan Tuhan. Dan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari darah Yesus Kristus, Asal bab 22 ayat 6 yang dibacakan oleh saudari Xiaofang, guru besar sekolah minggu kita. Di sini kata, ajarlah anak cara hidup yang betul, maka sampai tua pun dia akan hidup demikian. Ini mungkin adalah salah satu ayat suci yang paling diketahui oleh jemaat Kristen gereja. Tetapi ini pun akan ada salah satu ayat suci yang paling disalahfahamkan. Kamu tanya, mengapa pastor kata demikian? Salah faham? Sebab maksud ajaran anak bukan sahaja dari segi perkataan ajaran anak. Ajaran anak apa maksud? Mengasuhkan anak, membesarkan anak, mendidikkan anak, maksudnya. Tetapi dalam bahasa asal, yaitu bahasa Hebrew, dia punya perkataan diintonasikan sebagai kanak. Kanak itu maksud apa? Kanak itu maksud kita diterjemahkan sebagai menyucikan anak, mendedikasikan anak. Jangan pendek. Kita over kita punya anak, kita kasih kita punya anak kepada Tuhan. Dahulu kala mereka adalah agama yang lain, di mana mereka mengapikan anak untuk mengkorbankan anak demi Tuhan yang salah. Tuhan tidak akan benarkan perkara ini. Tuhan tidak mahukan kita mengapikan, mengkorbankan anak sedemikian. Tetapi Tuhan mahukan kita mendedikasikan anak sebagai seorang yang takut akan Allah. Maka di sini, mengapa saya cakap sedemikian? Sebab perkataan kanak itu translations, ada terjemahan, ada 4 ayat. Dan salah satu ayat adalah di ayat Asal 20 ayat ke-6. 3 tempat yang lain, yaitu Ulangan 20 ayat ke-5, 1 Raja 48 ayat 63, dan buku 2 Tawarikh 7 ayat 5. Kesemua ini menerjemahkan sebagai mendedikasikan, bukan mengajar. Jadi kita kata itu disalahfahamkan. Apa maksud? Inilah maksudnya. Oke, sekarang ini boleh guna saudara. Seperti salah satu ayat suci, yaitu di dalam buku Tawarikh, yang kata Raja Solomon mempersembahkan. Itu karena itu diterjemahkan sebagai mempersembahkan. Mempersembahkan. Tadi itu mempersembahkan berapa lembu, berapa domba sebagai korban untuk memohon berkat dari Tuhan. Demikian Raja Solomon dan segenap umat mentapaskan Tuhan. Kita kata Raja 1, Raja 1 bab 8 ayat 63 juga Raja Solomon mempersembahkan. Inilah. Dan Ulangan tadi, karena ini Hebrew punya perkataan, karena teks asal hanya muncul 4 kali. Dalam Asal 20 ayat 6 itu ajaran. Tetapi ketiga tempat yang lain dicemakan penyucian atau mendedikasi atau mempersembahkan kepada seperti Ulangan 20 ayat 5. Kemudian para pengawal tentera dan berkata pasukan itu, adakah sejawat di sini yang baru meminta rumah dan belum ada upacara peresmian? Jika ada, biarlah dia pulang. Jika tidak, mungkin dia terpenuh di benak orang dan lalu orang lain akan menduduki. Ini adalah penjelasan mengapa kita kata acara sebenarnya adalah menyembahkan anak kepada Tuhan Bapa Allah. Tetapi bukan menyembah secara fizikal. Maksudnya bukan bunuhnya, korbannya, apikan anak. Nah, ini memang agama lain. Tuhan tidak pernah panggil agama Kristen atau agama dari perjanjian lama panggil kita demikian.
Kita maukan kita dipersucikan, hidup kita takut akan Bapa Allah. Mungkin kita akan fikir satu perkara di mana berlaku di antara Abraham dan Ishak. Kita tahu Abraham sudah begitu tua, tetapi tidak pernah ada anak. Tetapi Tuhan janji, satu hari saya akan beri anak kamu daripada istri sebenarnya, bukan hamba istri kamu, tetapi daripada istrinya. Memang dalam begitu tua sudah yang mendapat satu anak Ishak. Karena satu anak kamu perolehi dalam umur yang begitu tua, mungkin 80, 90, 70, adakah kamu sayang anak kamu? Ada? Jangan kata 50, 60. Kalau kamu ada anak, kamu sayang sudah belum. Tapi Tuhan hendak Abraham menyembahkan anak kepada Tuhan. Maksudnya mau dia kurangkan. Dia tidak tahu mengapa Tuhan panggilnya sedemikian. Tetapi sebenarnya Tuhan bukan ingin dia anak dia dikorbankan, diapikan, disembahkan sedemikian. Tetapi ingin menguji akan iman Abraham. Adalah Abraham mengasihi Tuhan lebih dari segalanya, termasuk anak. Ada lebih besar, apa Tuhan lebih besar. Tuhan ingin menguji hatinya. Tapi sampai akhir Tuhan menyediakan satu domba untuk menggantikan Ishak dipersembahkan. Maksudnya di sini adalah Tuhan bukan hendak kita korbankan anak kita sendiri, tetapi Tuhan inginkan kita mendedikasikan anak, mendisiplinkan anak, mendidikkan anak, mengajarkan anak supaya mereka ada hati untuk buat apa? Untuk mungkin itu biji yang baru belum digunakan. Pak Antoni, pagi ini saya katakan kepada kamu pagi ini ke semalam lama. Jesus is in my heart. Oleh itu, kalau kita boleh kata bahwa mengasuh itu, mendidik, mengajari bukan sekadar mengajar cara mengasuh. Umat Tuhan yang sanggup mendedikasikan anak-anak mereka kepada Tuhan dan membiarkan mereka mengutamakan Tuhan Yesus Kristus dalam kehidupan mereka. Sekiranya mereka hendak belajar, pergi tuition ataupun pergi sekolah minggu. Sebagai ibu bapa, kita akan mengaturkan masa. Pergi sekolah tuition penting kan? Penting. Tapi masa yang sama, kita harus pergi sekolah minggu. Kita atur masa. Okey? Lagi lebih besar. Kita ada dua tempat boleh pergi belajar universiti. Satu tempat memang tidak ada gereja. Memang tidak ada tempat boleh kamu menyembah Tuhan. Satu tempat ada tempat untuk kamu menyembah Tuhan. Apabila kamu mencari pendidikan, tempat pendidikan, apabila kamu cari kejayaan, apabila kamu cari pilihan pasangan perkahwinan, kamu akan memikirkan, adakah itu tempat, ataukah itu calon akan membantu saya mengutamakan Tuhan atau sebaliknya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, maka ada satu kali satu anak yaitu Samuel. Sebenarnya ibunya tidak ada dapat mengganggu, tetapi ibunya doa sampai nangis. Oh Tuhan, oh saya malu, oh saya tidak ada anak. Mamanya doa, mamanya susah hati dan doa kepada Tuhan. Mama kata, oh Tuhan, kalau kamu boleh kasih saya anak, oh saya akan menyembahkan itu, akan mempersembahkan kepada Tuhan. Wah, tidak lama lagi memang Tuhan memberkati wanita ini dan memperoleh satu anak, anaknya Samuel. Samuel selepas itu dipersembahkan kepada Tuhan. Maksudnya menjadi seorang hamba Tuhan. Hantar ke gereja, ke tempat ibadat, di mana dia adalah guru untuk mengajarnya. Guru dia adalah Eli. Satu malam dia dengar Samuel. Dan dengar dia pergi kepada Eli. Guru, kamu panggil saya kan? Guru Eli kata tidak ada lagi. Dia balik dia. Samuel. Dia pergi Eli lagi. Eli, Guru Eli, kamu panggil saya kan? Sekarang Eli mulai menyadari mungkin Tuhan panggil dia. Kalau
Louis beritahu saya, kalau lagi kamu dengar serius sama kamu kata, anak di sini mendengar, hamba di sini mendengar, dan lagi ada bagi hidup dan lagi dengar. Serius. Oh, anak ini karena anak di sini, hamba di sini, saya tidak mendengar. Itulah perangai di mana kita kata cara hidup halal. Kita ingin mendengar firman Tuhan, bukan saja daripada Alkitab, tetapi kita boleh mengingati apa yang sudah ditulis oleh Alkitab. Roh Kudus hidup di dalam jiwa kamu. Apabila kamu hendak membuat satu keputusan, kamu boleh mendengar Roh Kudus bagaimana guna ayat suci memperingatkan kamu. Apabila kamu menjumpai perjumpaan, wah, satu Amoy sangat cantik, tapi Amoy itu bukan Kristian. Amoy ini tidak begitu takut akan Allah, tetapi hati kamu begitu suka akan Dia. Bagaimana? Ini satu pengalaman saya. Bagaimana saya buat? Saya runtuh, saya berdoa Tuhan, kasih perasaan ini jauh dari dalam hati saya. Saya ingin mencari seorang wanita, seorang perempuan, seorang Amoy yang takut akan Allah. Kita boleh berdoa, jauhkan hati itu. Tapi ada orang dia memang bersama dengan seorang yang belum tahu Kristus, tapi dia tahu bagaimana berdoa kepada Tuhan. Pun ada saya, tetapi bukan senang, tetapi kalau kamu membuat tekad sedemikian, kamu perlulah berterus-terus. Inilah salah satu maksud di mana kita katakan ajar anak, mempersembahkan anak, didedikasi kepada Tuhan, membuat apa-apa perjuangan, di dalam menghadapi apa-apa perjuangan, dia akan mengutamakan Tuhan. Jesus first, saat Yesus kudus di hati saya. Sebenarnya saya sini ada satu gambar Superman. Gambar saya Superman. Dia Superman itu sebenarnya dia kata, jika seseorang mengasuh anak-anak di salah satu pihak, di sisi di mana dia mempersembahkan aku yang sebagai hamba kepada kecemaran dan peradaban, itu tidak benar. Satu segi kamu mempersembahkan kepada Tuhan, tadi satu segi kamu mencoba membuat sesuatu yang Tuhan tidak akan suka. Maksud kamu satu pihak kamu sedang membina, tapi satu pihak kamu sedang menunduk. Seperti satu hamba yang saya perkenalkan dahulu kala, saya kata orang itu memang begitu baik, tetapi hanya di hadapan orang. Tidak tahu dia begitu perkara yang berzina, itu buat anak dia pun malu selepas dia meninggalkan dunia. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, Ibu Reverend Dr. Stephen Hall, dia kata ibu dia menjadi satu contoh yang baik kepada dia. Ibu dia kehilangan suaminya apabila ibu dia masih begitu muda. Ibu dia perlu membangunkan 7 anaknya, 8 anaknya. Satu anak di China tidak dapat balik ke Indonesia, tapi yang lain dia dibawa balik kepada Indonesia. Dia tidak ada uang ibu dia, tetapi ibu dia ada satu hati untuk Tuhan. Setiap pagi dia mendengar ibu doa, Tuhan saya, Allah saya berdoa supaya Tuhan boleh menjaga keluarga saya. Wahai Tuhan, wahai兄弟啊，求你兄弟来帮助我。Tuhan saya, saya berdoa untuk membantukan saya, supaya saya boleh menjadi seorang yang taat, yang takut akan Allah. Di antara 8 anak dia, 5 menjadi pendeta, 1 menjadi elder atau penantuan gereja, 1 menjadi usahawan. Boleh kata di negara China ini mempercayai kok itu orang dipesankan oleh Indonesia. Kamu tahu patung tak? Kau patungnya boleh tangan patung. Reverend Stephen Hall, tahu?
itu begitu terkenal di Indonesia dan seluruh dunia, di antara gereja Cina, gereja bahasa Malaysia, banyak tetapi di sini boleh kita diperingatkan bagaimana patong ibu dia beri pengaruh yang baik kepada dia. Patong dia mendengar ibu dia tiap-tiap pagi doa kepada Tuhan. Tiap-tiap pagi mak dia berbaca Alkitab. Jadi untuk hati yang kecil itu, dia menjadi satu peringatan yang tidak akan lupa. Sebenarnya patong dia hendak meninggal gereja. Sebenarnya dia diajar oleh orang komunis, ajaran evolusi. Kata orang itu bukan dibina oleh Tuhan, dibina kita revolusi saja. Kita orang unik, nanti orang unik menjadi manusia. Pengetahuan itu mengakibatkan tidak mau belajar kita sampai umur 17 dia sekali lagi mendedikasi diri kepada Tuhan sebab soalan dia dijawabkan. Saudara-saudari dalam Yesus Kudus, patong inilah patong, istri patong, ibu dia. Dia ada tempat bagi abang juga mereka. Mereka hidup susah sebab ibu dia hilang suami. Kerja begitu pahit, tetapi mereka selepas itu boleh mendedikasikan Tuhan, boleh melayani Tuhan. Tuhan Yesus akan sentiasa menjadi contoh terbaik dalam pendidikan kita. Jadi apabila kita ajarkan, kita ketahui siapalah contoh yang terbaik. Kita walaupun bagaimana bagus kita masih ada kelemahan, betul? Tetapi dengan karunia Tuhan, dalam kita hidupkan jiwa Yesus Kristus di dalam kita. Dan mereka agak kita lihat, Bapak saya orang bukan mutra. Tetapi mereka sejuta sedaya upaya untuk hidup sebagai Yesus Kristus, sebagai orang yang ada iman dalam Kristus Yesus. Mereka penuh dengan karunia. Kalau saya buat salah, saya diberi peluang untuk taubat. Kalau saya buat salah, saya telah diberi jalan bagaimana saya dipertolongan. Walaupun saya buat salah, ibu bapa memberi amaran kepada saya, memberi ajaran kepada saya, cakap rebuk kepada saya. Bukan sahaja cakap besar, ada kala besar soalan, tetapi ada kala yang demi kebaikan saya. Dia penuh dengan kebenaran, ada karunia, ada kebenaran. Kalau perlu mereka akan melontarkan saya demi kebaikan saya, supaya saya boleh jalan di jalan Tuhan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, ajar anak cara hidup yang betul, maka sampai tua pun dia akan hidup terdiam. Sasaran mengajak akan ada hal anak boleh memilih jalan Tuhan. Maksud ajar kanak-kanak membesarkan mereka supaya mereka dibesarkan, mereka hendak berbakti, mereka hendak mendedikasikan kepada Tuhan. Mereka tahu kalau saya buat Yesus Kristus pertama dalam jiwa saya akan diberkati. Kalau saya hilang Yesus, saya tidak mau Yesus, saya simpan Yesus dalam tempat yang terakhir untuk jiwa saya akan kesal untuk selama-lamanya. Orang yang menyayangi nyawa hasilnya menjauhkan diri daripada perangkap dan jerak pada jarak yang ditempuh oleh orang jahat. Maka ajar anak cara hidup yang betul, maka sampai tua pun dia akan hidup demikian. Di mana ayat suci di sini ayat 5 dan 6 adalah sepasang ayat yang selari yang merupakan lanjutan daripada maksud ayat 3 dan 4. Sebab ayat 3 kata orang bijak mengelakkan bahaya apabila menikah. Kalau kita orang yang bijak, kita akan memilih sesuatu yang ada selamat bukan bahaya. Tetapi orang bodoh membiarkan diri ditimpa pala pelaka dan menyesal kemudian. Jadi kalau kita pilih sendiri salahnya jalan, kita akan menyesal. Orang yang hormat dan takut kepada Tuhan sedang merendahkan diri akan mendapat kekayaan, kehormatan dan usia yang panjang. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, guru saya, bersama saya di Seminari Geologi Malaysia SGM bersama perjanjian lama, Dr. Ilan Ko. Dia ada satu
tulis satu buku dalam buku asal. Beliau berkata bahawa ayat suci di sini adalah menyebut ayat ini adalah memberitahu kita bahawa mengambil jalan atau jalan tertentu adalah gambaran bagaimana seseorang memilih untuk hidupnya. Memilih hidupnya, kita ada satu peluang. Kita ada peluang untuk memilih sesuatu yang baik ataupun sesuatu yang sebaliknya. Kalau kita kata saya memilih jalan, apakah jalannya yang kita hendak pilih? Banyak pilihan yang kita perlu buat dalam jiwa kita. Banyak perkara yang kita perlu buat. Ada orang kata, kalau kita membuat berniaga, mesti kita akan bohong orang. Tetapi sebagai seorang yang takut akan Allah, dia tidak akan membuat sesuatu yang membohong orang. Kalau dia bohong, dia kesal. Lain kali dia tidak bohong. Sebab dia ini memilih satu jalan. Apa jalan yang kita pilih? Satu jalan yang berdoa. Kita hari ini berdoa sebiasa, bukan hal yang guna daya kita sendiri. Seperti Pak Pato, tiap-tiap hari dia berdoa. Tiap-tiap hari dia berdoa. Ada satu kali anak dia lihat ada jual air. Dia panggil mama kasih beli air, tapi dah kasih tidak mau. Balik rumah kita minum air. Mamanya memang begitu susah, tetapi demi kemuliaan Tuhan dia tidak menanti kawinkan lagi. Dia hanya mau menjaga anak dia untuk dia dibesarkan, sebab dia hendak memilih satu jalan yang akan diberkati oleh Tuhan. Bukan kata kawin lagi tidak bagus, tetapi susah lagi. Kalau satu suami hendak ambil satu suami dan jaga 7 anak, memang susah. Demi kebaikan anak, demi kemuliaan Tuhan, dia memang susah payah mendidikkan anak sejak mereka kecil. Lebih kurang 30 lebih anak dia suaminya sudah meninggal dunia. Maka dia perlu pisah dengan suaminya di China dan dia balik kepada rumah sendiri Indonesia. Bukan senang, tetapi dia memilih jalan Tuhan Bapa Allah. Apabila kamu memilih jalan Tuhan Bapa Allah, bukan senang, tetapi selalunya kerangannya muncul dalam kata-kata bijak pandai. Inilah kesimpulannya. Apabila kita kata memilih jalan Tuhan, itulah sebenarnya adalah kata-kata pandai bijak. Ini adalah kesimpulan sebagai seorang yang mempunyai nikmat daripada Tuhan. Image jalan ini muncul sebulan dan rujukan kuat kepada pilihan sepanjang hayat. Jadi kita katakan kalau kadang-kadang mengikut cara hidup Tuhan sampai tua, dia pun tidak akan pergi ke jalan yang salah. Jadi apabila pensyarah saya Dr. Ilengo dia kata dalam ayat ini, dia kata ingatkan ayat 15 juga penting. Mengapa? Dalam bab 22 bab yang sama ayat 15 dia menyebut disiplin dan tongkat sekali lagi. Sebab sudah diberi ajar Asal bab ke-13 ayat ke-20. Di sini kata menggunakan tongkat untuk mendisiplinkan anak-anak, boleh menghilangkan kejahilan masa kanak-kanak dan menjaga jalan kebijaksanaan. Sini kata kanak-kanak, bukan anak. Kanak-kanak maksudnya mereka yang masih kecil. Kalau orang yang kecil, mereka tidak tahu. Mereka adalah macam ada kejahilan. Perlulah kita menggunakan tongkat untuk menghilangkan kejahilan. Sebab mereka ada cerita lagi, ketahui lagi apa yang betul, apa yang salah. Jadi ayat 15 di sini kata lagi, supaya kita boleh ketahui kalau kamu hendak membesarkan anak, kita perlulah menjaga mereka, mengadakan satu situasi di sana, membantu mereka untuk ketahui betul atau salah. Memilih satu jalan di sini atau jalan di sana. Dia tahu di kotak kamu ada fikiran. Sekarang saya buat pemilihan. Esok saya perlu membuat pemilihan. Malam ini saya membuat pemilihan. Lagi lusa saya buat pemilihan. Pemilihan itu mesti sebalik dengan sasaran Tuhan, yaitu kita buat sendiri. Kita pun anak
buat satu sasaran supaya mereka memilih jalan Tuhan. Di sini ini adalah untuk menekankan ajaran ulangan bahwa walaupun dia sudah tua, dia tidak akan meninggalkannya. Itu tidak bermakna bahwa kanak-kanak tidak akan meninggalkan Tuhan Yesus Kristus apabila mereka sudah tua. Tetapi kanak-kanak itu akhirnya boleh meninggalkan jalan kematian dan kebinasan. Kita ikut Yesus Kristus ada kala kita salah, ada kala kita membuat sesuatu yang salah. Sebab Tuhan tidak benar berjanji bahwa mereka yang takut akan tidak akan mundur dalam perjalanan lemah dan jauh. Tapi dia berjanji untuk memimpin dan mendisiplinkan di sepanjang jalan. Seperti tadi Peter dan Zhen Yu beriring kita menyanyi satu lagu yang berisi sebuah hati kita. Tuhan tidak pernah memberi janji setiap hari yang biru, tetapi Tuhan akan menjanji menyertaimu di dalam setiap peringkat jiwa kamu. Saudara-saudari, Tuhan tidak pernah menjanji kita mereka yang takut akan Allah tidak akan mundur. Ada kala kita mundur, tidak lagi datang ke gereja, tidak lagi ibadat, tidak lagi baca Alkitab, tidak lagi berdoa, tetapi tidak benar, Tuhan tidak benar janji kita tidak akan mundur, tetapi Tuhan berjanji Dia mau memimpin kamu, mau menyuruh kamu balik, mendisiplin kamu sepanjang jalan ini. Oleh demikian, saudara-saudari dari Yesus Kristus, ada kala karena kita mungkin mereka salah. Saya benar mendengar satu kesaksian di mana satu pendeta dia berkhotbah sedemikian. Dia kata anaknya, dia seorang pendeta yang sudah lama, sudah berpengalaman. Anak dia begitu pandai dari sports, dari akademik bagus sekali. Tetapi tidak lama lagi, anak itu yang menerima scholarship juga, dia menghisap dana, menjadi seorang yang tidak lagi belajar dalam belajar, tidak lagi cobaan dari sukan. Dia malu, pendeta pun begitu malu. Dahulu dia memang bangga karena baca anak dia bangga. Sekarang dia memang malu akan ini. Dia mau meninggalkan jawatannya. Sebab dalam Alkitab kata seorang pendeta mestilah anak dia ikut Tuhan. Dia mau meletakkan jawatan. Tetapi gereja EJK dalam gereja kata janganlah kamu letak jawatan. Bukanlah kamu tidak jaga anak, tetapi anak sendiri menjauhkan Tuhan. Selepas itu, pendeta itu meneruskan kejayaannya sebagai pendeta. Anaknya selepas itu pun dakwah. Anaknya selepas itu adalah keluarga sendiri. Pendeta itu adalah salah satu pesyarat saya apabila saya masih belajar di Taiwan. Dia datang dari United States untuk khusus pendidikan kita. Dia mengajar kita bagaimana membangunkan gereja yang baru. Dia mengkongsikan kesaksian. Yang penting adalah kita lihat pada akhirnya anak ini balik kepada Tuhan. Sebab Tuhan tidak pernah menjanji kita tidak akan mundur, tapi Tuhan memang janji kita perlu mendisiplinkan. Dia akan memimpin, mendisiplinkan diri. Maka kita perlulah bertanggung jawab dari segi kita. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, orang ini seorang kanak-kanak yang benar-benar takut kepada Tuhan Allah, tidak pernah berbalik daripada Tuhan apabila dia meninggalkan rumah dan berpatah balik apabila rambutnya berubah. Sebaliknya, kalau kita punya anak selepas meninggalkan rumah, mereka memang menjadi seorang yang jahat. Kita memang sedih. Tapi dalam Alkitab dia kata orang-orang yang benar akan bangkit walaupun mereka jatuh 7 kali. Maksudnya walaupun mereka mundur, tetapi kalau kamu ada hati untuk takut akan Allah, kita akan lihat mereka akan dakwah. Tetapi kalau kita akan menyuruh mereka balik, apa yang patut dijalankan. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, saya ingin memperkenalkan Yesus Kristus kata, aku memberi mereka hidup sejati dan kekal. Yesus, dan mereka tidak akan binasa. Tidak seorang pun dapat merampas mereka dari tanganku. Apa yang dibenarkan oleh Bapa-Ku kepadaku lebih besar daripada segala. Tiada seorang pun dapat merampas mereka daripada tangan Bapa.
Kalau kamu melihat satu domba yang sesat, dengan firman ini kamu ada satu janji. Tuhan, saya tahu kamu tidak akan lepaskannya. Dengan ini saya berkuak. Ajar anak saya. Saya perlu kuak. Saya perlu rajin ajar anak dalam jalan yang betul. Sebab Tuhan maukan kita selama-lamanya. Sebagai satu kesimpulan, melihat keseluruhan Alkitab, kita diajar dari perspektif kepercayaan Wesleyan. Kami percaya bahawa Tuhan mempunyai perlindungan, tetapi orang pun adalah tanggung jawab. Kita kata responsible grace, karunia bertanggung jawab untuk mengekalkan kepercayaan Kristian mereka sendiri. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, bagaimana kita boleh membuat sasaran kita, ajaran anak kita, supaya mereka sampai tua akan hidup satu hidup yang tahu akan Tuhan Allah. Berapa orang hari ini biasanya dengan melatih seorang anak kanak-kanak mengikut jalan yang sepatutnya. Dan apabila dia tua, dia tidak akan mencari cara yang simpan, menyimpannya daripadanya, tetapi tidak memahami keperluan tersebut. Sentiasa kita ajar anak, tetapi kita kurang ketahui akan begitu penting untuk menggunakan tongkat untuk disiplin mereka. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, kita lihat menggunakan rotan itu, menggunakan tongkat itu adalah guna dengan secara positif, asal penuh dengan ajaran pendidikan kepada kanak-kanak dengan cara pengakuan Allah. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, di mana kita tahu dia anak-anakmu, maka mereka akan memberi kamu ketenteraman dan kegembiraan. Anak kita kalau mereka membuat sesuatu yang buatkan kita sakit hati, mungkin mereka tidak tahu akan Allah. Kalau kamu hendak hati kamu tentera dan gembira, hari ini kita perlu ajar anak kita. Ada kala kita tidak mau ajar, mungkin kita takut akan sakit hati anak, tapi kita perlu ada kebenaran dari Tuhan. Alkitab kata bangsa tanpa bimbingan Allah menjadi bangsa yang penuh kekacauan. Berbahagialah orang yang taat kepada hukum Allah. Kalau dia takut akan tongkat kamu, takut akan lontar kamu, dia akan mulai takut akan Allah. Dia tidak pernah tahu apa akan takut akan Allah, sebab dia tidak dapat ketahui dahulu Allah. Kalau saya tidak pernah takut akan Bapa, saya tidak tahu apa maksudnya takut akan Allah. Seorang hamba tidak dapat diajar hanya dengan kata-kata. Dia mungkin faham, tetapi tidak akan mempedulikan. Saudara-saudari darah Yesus Kristus, lebih besar harapan bagi orang bodoh daripada orang yang bercakap tanpa berfikir. Hamba yang dimancarkan sejak kecil akhirnya akan mengambil segala yang kamu miliki. Saudara-saudari, kamu masih ingat dalam Alkitab tadi kita kata Sem itu karena yang kecil yang didedikasikan kepada Tuhan. Gurunya ini dia mentegur anaknya. Mengapa? Sebab anaknya berzina di hadapan rumah ibadah. Saudara-saudari darah Yesus Kristus, disiplin itu diperlukan, membuat ada gembira sentiasa. Kita lihat ini tidak mengajar anak-anak sejak mereka kecil. Mungkin terlalu sibuk terhadap rumah ibadah, menjadi satu pengajaran ingatkan kepada orang hamba di dalam gereja. Saudara-saudari, kunci kepada keibubapaan adalah mengurus perkataan. Tidaklah patut mendenda orang yang tidak bersalah, dan tidaklah adil menghukum orang yang baik. Sentiasa anak kita mengadu di hadapan kita. Kita perlu tahu siapa betul siapa salah. Orang yang berpengetahuan tidak banyak cakap, orang yang bekerja sentiasa tenang. Kita perlu ada hati yang tenang. Saya tahu mama, papa, kita sibuk. Nanti anak kacau-kacau kita marah dengan mereka. Tapi Tuhan ingin memperingatkan kita. Marilah kita memperkecilkan sentiasa tenang. Orang bodoh pun mungkin dianggap bijak dan pandai jika mereka berdiam diri dan
tutup mulut. Jadi saudara-saudara, kita perlu memulai daripada hati taat Allah. Kita perlu ketahui akan tentang mengurus perkataan kita. Disiplin dengan tongkat. Kalau mereka sudah besar, tidak sesuai dengan tongkat. Kita mengajar anak semasa mereka masih kecil. Mereka masih kecil, kita boleh uruskan mereka, boleh guna tongkat. Tapi selepas mereka lebih besar, menjadi remaja, menjadi seorang yang sudah dewasa, kita perlu guna cara yang berlainan. Kalau kita menggunakan tongkat itu untuk kanak-kanak yang ada macam tidak faham. Guna tongkat dia faham, yang nangis dia faham. Kita perlu guna tongkat apabila mereka kecil. Selepas kita lagi guna tongkat, sebab mereka sudah ketahui. Jadi saudara-saudari, saya ingin memberitahu satu perkara. Di dalam gereja Metodis Kelang, apabila saya berjaya sana dari tahun 2013 sampai 2015, ada satu keluarga memberitahu saya, dia pernah kesaksian. Masih kecil, dia tidak mau pergi gereja untuk sekolah minggu, tidak mau pergi. Kalau dia tidak mau pergi sekolah, kita lotan dia. Kalau dia tidak mau pergi sekolah minggu, kamu lotan dia kan? Tahu satu, tidak ada kita lotan. Tetapi mamanya lotan dia sebab dia tidak pergi sekolah minggu. Selepas itu, mereka balik kepada gereja. Selepas itu, mereka adalah imam keku dalam Kristus. Apabila ibu sudah meninggal dunia, apa yang dia cakap kepada saya? Dia kata, begitu terima kasih ibu mementingkan akan pendidikan agama, mementingkan hubungan mereka dengan Yesus Kristus. Sampai hari ini saya masih begitu menghargai apa yang Bapa buat. Jadi saudara-saudari, adalah begitu pentingnya kita lihat, perhatikan kata-kata Bapa dan Ibu. Sebab mereka, apa yang mereka kata adalah daripada asal, adalah dari ayat suci Tuhan. Jadi kunci untuk kita mengajar anak kita sebagai keibu-bapaan adalah dengan mengawal lidah, berhati-hati mengenai kaidah keibu-bapaan dan didikan mereka. Bacalah buku kita asal dengan baik dan pelapar seluruh kisah kita asal sebagai gandungan didik Anda. Kalau sedemikian, kamu akan lihat dia ada baik, dia ada kebaikan yang begitu kekal. Tetapi ramai orang tidak guna sabar diri bersoal dengan ayat ini. Benar-benar manusia mengunakan masa depannya melalui kejahilan. Tetapi hanya kita hati dekat dengan Tuhan, kita akan diberkati. Di sini kata the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Permulaan iman adalah takut akan Allah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, sebagai ibu bapa, kita perlu ada satu tekad. Bukan saja kita begitu bagaimana ajar mereka, tetapi kita perlu ada satu situasi yang rohani tentang bersama dengan Anda. Jadi sentiasa mereka berfikir begitu bahagia bersama kamu, sebab kamu suka dia, kamu cinta dia, kamu kasih. Walaupun lotan dia, tapi penuh dengan kasih. Apa yang paling penting harapkan dari anak-anak Anda? Saya pikir baliklah kepada ayat Alkitab. Ajarlah mereka mengikut jalan Tuhan sampai ketua mereka masih mau. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, marilah kita bersama-sama kita mulai daripada hari ini. Kita mau menggunakan berbagai cara demi pendidikan anak dalam rumah. Bukan saja kita hantar ke sekolah minggu saja, tapi dalam rumah kita ada satu tanggung jawab. Kita sentiasa lihat bagaimana anak saya. Kalau saya tidak baik, mungkin situasi akan menjadi begitu sedih satu hari. Mungkin satu hari saya akan kecewa.
Tetapi apabila anak-anak kita berjaga dengan kita dengan sedang upaya membawa mereka balik kepada Tuhan. Perkataan pengkok itu bermaksud pengkok jahat yang tidak mempunyai penilaian rohani dan tidak membedakan antara yang baik dan buruk. Mereka yang bijak dan mengimui apabila mereka melihat malapetaka. Orang bodoh sanggup pergi menderita, maka jangan yang mereka duri dan jerah mengimpuikan bahaya kehidupan. Jadi biar kita menjadi seorang yang cerdik. Kita memilih jalan Tuhan dalam kerja kita, dalam pelajaran kita, dalam pasangan pegangan kita, dalam berurusan masa kita, dalam berurusan uang kita, dalam berurusan dengan orang lain. Mereka yang takut akan Allah mempunyai kekayaan, kehormatan dan nyawa sebagai upah. Oleh itu seseorang mesti menjaga jiwa dan menjauh jalan orang jahat dengan takut akan Allah, dengan hati yang rendah. Saudara-saudari, gereja kita sejak tahun 2017 kita mempentingkan D6 Deuteronomy 6 ulangan 6, di mana dia mengajar kita pewarisan iman. Kita wariskan harta kepada anak, betul? Kalau saya tidak bayar harta, saya buku adalah serumah buku, saya wariskan kepada anak. Tetapi apa yang lebih penting kita wariskan kepada anak kita adalah iman. Bagaimana kita membantu mereka? Bukan saja kita hantar mereka ke sekolah minggu, tetapi kita perlu ambil berat, mempunyai masa untuk baca Alkitab setiap hari. Saya beri kasih kepada 2 anak, 1 anak 7 tahun, 1 anak 5 tahun. 3 Alkitab saya kasih, kitab Cina, kitab bahasa Melayu, dan kitab bahasa English. Anak pertama boleh baca tapi tidak faham. Dia boleh baca English punya Bible, bahasa Malaysia boleh baca sedikit, tapi tidak faham. Tapi saya ajarkan dia. Beberapa hari ke belakang ini kita pergi rumah, nenek dia bawa Bible English Bible, dia bawa belajar sedikit. Kita tidak semestinya kita paksa mereka membaca. Kalau paksa tidak benar, tapi kita cuba menarikkan mereka, cuba mengarahkan mereka supaya mereka baca dengan secara sukarela. Yang lebih penting pada pendapat saya ialah mengikut ajaran di ulangan 6, yaitu apabila mereka pergi ke mana, kita maukah mereka mendengar firman Tuhan. Asuhlah anak-anak, persembahkan anak-anak kepada Tuhan. Kita tiap-tiap hari kalau boleh kita doa, oh Tuhan, saya serahkan anak saya kepadamu, kanak-kanak remaja dewasa kepadamu Tuhan, memimpinnya setiap hari. Kita tidak dapat lihat dia 24 jam. Ada masa mereka tidak sesama kita, tetapi kita boleh doa, Tuhan, saya serahkan anak kepadamu, sebab hanya-Mu yang boleh memimpin mereka. Latih mereka dalam perjalanan yang betul untuk masa depan. Buanglah kebodohan masa kecilmu sendiri. Perlu cinta yang takut kepada Tuhan, lebih daripada kata menceritakan kisah bagi kepada kanak-kanak sudah memandang. Maksud di sini bukan kita ambil masa menceritakan cerita kita kepada mereka, biarlah mereka mempunyai pengetahuan. Bukan ini saja, tetapi yang lebih penting adalah kita hidupkan satu jiwa yang cinta kepada Tuhan dan cinta kepada orang sekeliling kamu. Sebab apa contoh yang kamu ada itu akan menjadi satu pengaruh yang lebih lama. Saudara-saudara Yesus Kristus, tidak cukuplah kita mendengar, membiarkan anak-anak membaca ayat rumah saja, ayat suci kita saja. Dia adalah meminta sebuah rumah bagi kanak-kanak untuk meniru Kristus. Meniru Kristus maksudnya belajar daripada Yesus Kristus dan berhati-hati kasih kemesraan dan kerohanian Kristus. Ada kala yang apa kamu cakap mereka tidak lagi boleh ingat, tetapi apakah perangai kamu terhadap anak itu menjadi satu yang akan mempengaruhi mereka dengan lama. Ada satu petikan yang begitu sentuh hati saya.
Ini petikan Facebook daripada satu gereja kota Lutheran Church pada tahun 2019. Dia kata, bukan mewakili anakmu telah di dalam Kristus kalau kamu sudah mencari seorang guru yang begitu baik di gereja. Pertumbuhan dalam gereja yang aktif dalam gereja itu tidak semestinya ditumbuhkan dalam Kristus. Walaupun penting kita datang ke gereja, tetapi itulah perlulah ajaran, bukan sekadar bagaimana mendirikan hubung dengan Kristen yang lain, tetapi dengan Kristus sendiri. Saudara-saudari, kita perlulah ajar anak kita. Ajarlah hukum itu kepada anak-anakmu. Bercakaplah hukum itu semasa kamu di rumah ataupun bepergian, semasa kamu berehat atau bekerja. Ingatkan hukum itu pada lengan kamu dan ingatkan tingkatkannya pada dahi kamu sebagai peringatan. Tuliskan hukum itu pada tiang pintu rumah dan pada pintu pagar kamu. Ada satu hari saya masih 2019 saya berlayar di gereja Metodis Jalan Kuala Ipoh, Canberra Chinese Methodist Church. Ada satu pemimpin gereja menjemput saya pergi ke rumahnya. Apabila saya sampai ke rumahnya, saya lihat dia simpan air suci di hadapan rumah. Lagi dalam living room semua ada air suci. Siapa yang simpan? Bapa tua yang sudah meninggal dunia simpan untuk memperingatkan anak dan cucu akan Alkitab. Dan bukan kita simpan saja, kita perlu bercakap. Tiada kali cakap. Kalau mereka marah, kita ajar dia Alkitab. Biar pendidikan Alkitab serta-merta saja. Itu lebih penting. Duduk di rumah, berjalan di jalan raya, balik, bangun, mewakili kesemua dalam hidup. Ikat di tangan kamu sebagai tanda. Pakai di dahi sebagai kitab suci yang secara metafora berubah menjadi tabiat. Menjadi tabiat saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Apakah harapan sebenarnya kamu untuk anak-anak? Apakah jangan ada harapan ibu bapa? Saya pikir marilah kita bawakan ayat suci, yaitu kita ajar anak cara yang betul, cara Tuhan Allah. Sampai tua dia tidak akan jauh daripada jalan Tuhan. Inilah harapan yang paling baik. Ada orang sudah kahwin, yang sudah kahwin kamu ada album enggak untuk foto kahwin? Ada punya? Boleh angkat tangan? Ada lah, kebaikan ada. Kalau tidak ada punya, anniversary buat satu, boleh? Kalau dahulu tidak ada buat satu. Mengapa saya cakap ini bukan? Album untuk kawinan, satu hari kamu hendak pergi, tulislah perkataan dalam, boleh? Jangan ada perkataan dalam album, betul? Tapi saya punya album perkawinan, ada perkataan. Saya simpan ayat suci. Saya juga buat satu harapan, banyak harapan. Bagaimana saya inginkan perkawinan saya, bagaimana saya berdoa untuk anak saya. Saya berdoa, apa yang tulis sana, ambil kamu perkawinan. Saya mau setiap anak-anak saya menjadi bertakwa, bukan itu berinjil Metodis. Apa maksud? Tafsirnya pada hari ini adalah saya harapkan anak-anak saya semua menjadi kanak-kanak yang mengasihi Tuhan dan mengasihi orang lain, seperti John Wesley. Menjadikan orang yang berguna untuk mempengaruhi kehidupan, memberi tahu baik akan firman Tuhan kepada orang lain. Saya sentiasa berdoa sesama anak saya berdoa supaya Tuhan terima kasih sebab memberi kita nasi makan. Bantulah kita menjadi orang yang kasih Tuhan dan kasih orang lain. Gunakan saya pada masa dewasa. Doakan Tuhan, gunakan anak kita menjadi alat berkat kepada lebih banyak orang. Harapan kita ini akan membantu kita berterjemahkan dalam kehidupan kita. Suatu hari anak saya bertanya,
kepada ibu dan ayah. Adakah awak masih sayang saya? Kamu rotan saya, marah saya, hukum saya. Adakah kamu masih cintai kasih ke saya? Seringkali anak akan tanya ibu bapa, dan ibu bapa akan berkata kepada mereka, kamulah yang disayangi oleh saya, oleh kamu, sebab kamu anak saya. Bukan prestasi kamu dalam akademi bagaimana, bukan prestasi dalam tinggal laku kepada kamu bagaimana, tetapi anak saya kasihi sebab kamu adalah anak saya. Kalau saya lotang kamu, saya hukum kamu demi kebaikanmu. Sebagai ibu bapa, ajarlah anak kita berikut cara Tuhan Bapa Allah. Cara yang betul, cara yang betul. Apakah cara dan cara yang paling betul? Adalah kita perlu menunjuk kasih Yesus Kristus mati atas salib. Saudara dari Yesus Kristus. Ada kala anak kita coba bagus, ada kala mereka nakal dan itu jangan sendiri. Sebagai ibu bapa yang lebih penting adalah apa? Kita ketahui diri sendiri adalah mewakili Tuhan Bapa Allah. Kita mesti menerjemahkan kasih Sang Kristus di dalam jiwa kita. Saya sentuh hati. Satu kali saya dengar former Presiden kita, Reverend Dr. Chi Jin Tai. Dia kata setiap kali anak dia pergi universiti, mereka akan ada satu majlis keluarga. Dia kata kepada anak dia, kalau satu hari ya, kamu pergi United States, kamu sudah menjauh Tuhan, baliklah kepada Tuhan. Sebab Bapa, Mama masih sayang kamu. Apabila anak kita salah, marilah kita kasih sayang kepada mereka. Marilah kita tunjukkan kasih sayang dalam kudus. Mereka yang begitu menghina Yesus Kristus, tapi Yesus Kristus kata, maafkan mereka, sebab Tuhan memaafkan mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka tahu. Marilah kita berdoa seperti Yesus Kristus. Kita minta Tuhan Bapa Allah di surga mengampuni dosa anak kita, mengampuni mereka yang sudah jalan sesat. Tapi kita berdoa supaya Tuhan berkasihkan kekuatan dekat kita untuk mengikut jalan hidup yang betul, bukan daya diri, tapi dengan daya Tuhan. Marilah kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, saya serahkan jemaah Kristen di gereja Metodis tahun pertama dengan hidup tidak ada memang sesuatu yang bercara, penuh dengan cara, tapi dengan karunia Tuhan, dengan kita belajar dari Kristus Yesus, kita percaya Tuhan akan menyentuh hati anak kita, balik kepada Tuhan tiap-tiap hari, mengikut jalan cara yang betul, takwa Allah sampai Tuhan mereka membuat demi kemuliaan Tuhan. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Serahkan masa pada saudari Syafan. Mari kita berdiri dan melafazkan doa Imas Kasuri untuk meresponi firman Tuhan yang baru dibersihkan. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Karya langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan Allah. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang yang mati, yang menderita sengsara di bawah perintah Pontius.
Jemaat dipersilakan duduk. Sekarang mari kita nyanyi lagu terima kasih Tuhan untuk menerima uang persembahan. Terima kasih, dipersilakan dulu. Hari ini kita malu-alukan kedatangan dua kawan yang baru, Mariani dan John. Boleh saya persilakan dia berdiri, Mariani dan John. Boleh dipersilakan berdiri. Oke. Begitu sukacita tampak kawan yang baru, dipersilakan duduk. Nanti kita ambil peluang untuk bertutur dengan mereka. Dan kita malu-alukan kedatangan sekolah minggu di pagi ini untuk membawa tentang ketahui tentang berita sekolah minggu. Kita harapkan kita terus berdoa dan menyokong sekolah minggu. Okey. Inilah sedikit statistik untuk minggu lepas. Kita masih ada peluang untuk membawa lebih banyak jemaah balik kepada Tuhan. Untuk kanak-kanak kita pun ada di petang minggu sekolah. Okey, kalau kamu nak bawa anak datang pun boleh, sekarang boleh. Untuk sekolah minggu pada petang ini kita adakan pada 2:30. Petang ini adalah diketuai oleh saudari Alicia Chong. Saya mempersilakan ke semua guru-guru sekolah minggu bangku, penguru besar Alicia Chong, Cikgu Hei Zheng dan Cikgu Chen. Mereka begitu dedikasi dalam membawa. Dipersilakan dulu. Kalau kamu ada keinginan untuk mengajar, bolehlah hubungi saudari Alicia. Semua orang boleh mengajar. Okey, kalau kamu sudah percaya Kristus dan mengikut Kristus. Okey, jadi pada minggu depan pengacara adalah saudara atau
Pemimpin pujian adalah Saudari Esther Tan, pengampu jemaah adalah Saudari Heng Hui Hui dan Saudari Kan Li Ching. Untuk multimedia adalah Saudari Liu Shukri dan persembahan bunga adalah Saudari Evina Ho. Dan di sini saya ingin memberitahu satu laporan yaitu yang baru, yaitu start daripada April. Kita akan memulaikan kelompok kecil pada jam 7 malam setiap Jumaat. Kalau kamu kanak-kanak, remaja, youth, semua orang boleh datang. Dan kita akan sama jam 7, mungkin 7.30 sampai 8.30 kita akan ada kelompok kecil. 7 sampai 7.30 mungkin kita kumpul sesama di sini. Lagi nanti kelompok kecil. Kelompok kecil kita boleh pergi atas. Hari Jumat boleh datang. Hari Jumat boleh datang. Kita boleh ya? Ada boleh datang? Dia tahu. Fikir sekejap. Nanti kita tulis dalam WhatsApp keluarga. Abang Cu, kamu tolong simpan dalam siapa boleh sertai. Kita tulis, nanti saya tahu berapa ketua kelompok kecil kita perlu sediakan. Nanti saya perlu sediakan untuk mereka ketua kita. Saya katakan remaja, setelah remaja tidak ada tempat pergi, Pak. Kita ada sekolah minggu jaga kanak, tapi tidak remaja. Dan juga mereka yang sudah youth sudah, kita boleh sertai setiap Jumaat, boleh. Dan saya akan menyediakan ketua kelompok kecil bagi mereka ketua kita. Macam bagian Cina kita ada saling transi, Methodist Junior Youth Fellowship, ada Methodist Youth Fellowship. Sekarang kita boleh sertai kelompok kecil bahasa Malaysia. Boleh? Jam 7 sampai 8.30. Betul? Kan sudah. Dan bagi persekutuan ibu-ibu pun sama datang, sama kita satu masa jam 7 mungkin sampai 8.30. Kita boleh balik. Oke? Ini perkara penting, ingatkan. Nanti kita daftarkan dalam WhatsApp. Saya minta Abang Cu tolong sedangkan perkara ini nanti edarkan, nanti kita boleh tulis. Oke? Sekarang marilah kita bersama berdiri demi doa penjagaan misi. Terima kasih kepada Bapa Surgawi kerana memimpin misionari Syuri melayani para pelayan dengan kesabaran dan toleransi. Di bawah Bapa ini, dia juga perlu melawat keluarga pelayan yang keluar untuk menjalankan tugas. Walaupun dia akan bimbang, kami percaya bahawa Engkau akan menjaga dari semua bencana. Engkau akan melindungi nyawanya. Dia masuk dan keluar. Engkau, Tuhan, akan melindunginya dari serangan dan selamatan. Misionari Syuri memerlukan khidmat untuk menguruskan pentadbiran di pusat sedang isu masalah guru dan pelajar. Mohon Engkau memurah hati dan berikan kasih sayang kepadanya untuk memimpin guru baharu supaya pasukannya dapat melayani dan berkesan dan pelayan akan merasai kasih sayang. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa, amin. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kita berdoa supaya Tuhan berkati ke semua orang datang di sini. Tuhan tahu situasi di dalam keluarga, kerjaya. Tuhan ketahui situasi keuangan, situasi kesihatan, situasi hubungan dengan orang lain. Oh Tuhan, pimpinlah langkah kita ke semua. Jangan hidup takut Allah. Biarlah kita ajar anak-anak mengikut jalan Tuhan Bapa sampai Tuhan memberikan demikian. Oh Tuhan, bukanlah dengan daya kita, dengan daya karunia dari Tuhan. Bantulah kita doa, bacaan kita tiap hari. Bantulah kita berdisiplin datang ibadah dan bersekutuan dengan orang lain, supaya kita ada daya Tuhan bersaksi demi kemuliaan-Mu, supaya lebih banyak roh binasa boleh dikeselamatan demi kemuliaan Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kita berdoa, amin. Mari kita berdoa, menyanyi lagu Ridho Kami. Amin. Amin.
Udah hari ini sampai sini saja. Kita jumpa lagi minggu depan.